Makaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Mabalinan amang rugi ka iti trabahom, Lilian. Agyaman aklaunay, madam. Iso na lang tawan pa uniform mo. Saan pa'y anadait? Anya nga iti isuot ko, madam. No, the t-shirt mo ang kulay blue, isulatan. Ngam no awan, uray anya latan. Tinapatag kat presentable ka nga trabaho. Agyaman ak, madam. Ayun gayam, jak kaya templado asadot kan sakit ti ulo, ha? Ay nawaw, sa anak mat asadot, madam. Nasaya at matnokas na. Agtitinulong tayo. Tulungan nak amang i-manage iti negosyo. Sweldoan kayo mat. O sige, mapan kan iti ayan ni Anita. Taiso ti mangisuro kadagiti rumbang nga aramidam. Anya tar aramidan nyo dito office ko, Auntie Rebecca. Kaya't kalabi si Taad kanakan. Kumusta mo tan ti negosyo? As usual, adda dagiti aldaw nga ado ti customer. Adamot dagiti aldaw aman mano ti gumatang. Kasta talaga tag negosyo, kanakan. Kung nga rodanti, sapay nangalak iti may sa akashir. Isun samot jay nakita kita eh. Ni Lilian, anti. Kat, kumusta mo ti performance na? Do alawas na ngagtrab-trabaho. Kat mayat mat, anti. Nalaka amay suro. Nagagat ka di mo't lang. Kas maobserbar ko, kat uwan mat, anti. Mayat nga ron ano kasta. Narigat ti maadaan iti empleyado a sakit ti ulo. Hay, nakunayo pa'y, anti. Apa nakatugaw ka lang dita, Lilian? Ay nawaw, kas makita mo't. Awan mo't customer. No kasta nga awan ti customer. Agdalos ka dito counter. Isublim dagiti basket kin cart iti entrance. Iti kasta, kat saan ama isali? Saan kumat atrabaho day takot? Ay nawaw, uray saan mo atrabaho, no awan mo ti customer. Tumulong kalata. Ngamin, kasjay ti kayat ni Madam Victoria. Ti agtitinulong tayo. Alawanan, aramido kon. Tapno awan ti ado asaom si ka, Joey. Ibagbagak lang mo ti kanang nga ibilin ni Madam. Tapno ammumot ah. Feeling bus mo day to a Joey. Ha, anyat ko na. Kasla nang nagkutinagan ko ah. Awan, aglisi ka nga rudon dita. Ta isublik ti basket kan cart ide entrance. Pinaayaban na kano, madam, adda ka di basol ko? Awan mat kat di. Kaya't kala ako mustaan, no kumusta mo ti panagtrabaho. Kabaulak mo't, madam. Sigurado ka kadi. Ay nawaw, unmat madam. No kasta nga rod, ituloy mo ti trabaho. Tapno saan ako nga agbirok iti sabali. Awan ka di pa'y uniform ko, madam. Aywan, adda ngam dola ang tinorder ko. Mabalinan day ta, madam. Alaam to dito'y office ko inton malam, kalpasan ti trabaho yo. Ariglado, madam. Agsubli ak nga rudan iti istasyon ko. O sige, tulungam ni Anita, tani, at idugmutan ti pila iti ayan na. Ay, naimbaglaangan taman mano ti customer ita nga aldaw. Mayat ti agrelax. Man-manuman ti customer tayo. Ay nawaw, apay akasta ti langam. Anya kumaita no man ti gumatang. Na, di mo ibagaan naragsak ka, tawan ti customer. No siyak, naragsakak a talaga. Anya, Naragsakak, ta saan tayo ang mabannog. Nasurok ang makatawunan nga agtrab-trabaho ak ditoy, kat no ado ti customer. Ay na, makabannog si ka. Awan ti ina na. wana
Ngam naawan mo ti customer ni madam, awan ti ipasweldo na kada tayo. Agsweldo tayo latamat uray man mano ti customer. Pangalaan nga rod ni madam iti pasweldo na kada tayo. Naawan ti gumatang itila ko na. Ay nawaw, parikot na matenday taa. Nangyaga kiti merienda, Victoria Kanakan. Agyaman naklaunay, Auntie Rebecca. Taliday ka mat. Adda ka di parikot mo. Manmanuman nga minin ti gumatang iti grocery store ko, Auntie. Anya? Parikot ko itano pangalaak iti ipasweldo kadagiti empleyado. Ipadas mo ti sales promotion ako na da Kanakan. Agpa-discount ka. Wano agpa-buy one take one, barang maingganyo dagiti tattao. Epektibo nga ta, Auntie. Saan ko ang masigurado, Kanakan? Ang ipadas mo lata. Wan man nga rod, Auntie. Idi pa'y apang panunutak dayta, ngam agdwa-dwa ak ngamin. Kas negosyante, agpanunot ka iti pamuspusan, tapnosan amalugi ti negosyom. Ni Anita pa'y laang ti cashier ita. Siya ngay madam, anya ti aramidak. Sumurot ka kanyak, tagripak ta. Isail ko ti daddo maala ko tayo. Ay nawaw, apay ngay asyak ti ayaban ng agripak. Saan kumot at trabaho dayjay? O, adda ka di ibagbagam? Ay, kwa? Ni Joey ngay madam. Adda iji bodega. Iso ti imbaon ko nga ag-inventory. Tawan matan ti aramiden na dito eh. Kunaklakit din makainanaak. Saan magayam? Tulungan na, tapara mutlaang kada tayo dayto eh. Tapno adda ipasweldo kada kayo. Wala na, awan mo pagpilyan mi madam. Nalpas ka din, ti aramidom ijay, Joey. Dalpasan, isungay mayak. Tulungan na man. Sika pa'y lang ti mangi karton kadagiti ginatang datap no nabibiit. Kas makita mo, at idugmanan ti pila. Epektibo mo't gayam ti diskarte ni Madam Victoria. Naa, kas lang maragsakan ka pa'y lang dita. Sige, aglisi ka dita sa akong ti mga karton. Agawaan mo't ti mga punch, kadagiti items da, tapno nabibig. Naa, di nak isuro, tamok ti aramida. Ibagbagak lang man, ape anapudot ti ulong. No agsasao ka nga min dita, kat kunamlan asino ka. Aramidam kit din ti trabaho. Di ka sumana o dita, tanakababain ka dagiti customer. Ang mga ninton madamdam, at agpulong dakin madam, dinalpastan. Ay, makabanok ti agtrabaho tatang. Urean nyamit at trabaho kit makabanlaw. Makapasar dagita negosyante. Sitting pretty dalaan. Da kami nga empleyado ti mabambanog nga agtrab-trabaho. Sitting pretty, baka madak ko. Kay sumot tatang. Kitaam ni Madam Victoria. Agtugtugaw laang ije upis na. Da kami nga empleyado ti makagapaw no apay abumakbak ng dagita negosyante. Na, apay kagsaw kay tikasta kat suswelduan da kayo, mate. Wala nga. Amom Lilian, narigat mo't lang tang negosyo. Kano agtugtugaw dalaang tatang. Jesus, nalakat yung saw, tadi mo pa yung napadasan tang negosyo. Gamnusak anak kapadas, narigat anak ko. San apudnaw tayo pagbagam asiting pretty da, ta isudat ag plan-plano, isudat ti mangiruruar iti kwarta. Oho, Pagyamanan nyo kindi taad dating negosyo da, iso nga dapat pagtrabahuan nyo. Saan man ngamin ariri tinang runa anak ko. Agpanunot pa isakbay nga agsaw. I-assign ka pa'y laang iti sa Bali a branch, Lilian. ni, apay ngay madam. Kurang ngamin ti cashier ijay. Mano nga aldaw ngay madam. Di ka madanagan, tamay sang aldaw laang. Saan matkit di a permanente? Italaang manen, taado ti customer ijay. No ijayak sentro ang may yasain. Awanin mabanugak ijay. Sapay ado kano ti customer ijay. Kasanulaangan ang makainanaak ngay. Okay ka kadilaang? Uwan madam. Napaulimag ka mo ngamin. Adda ka din na isawang ko, adi mo nagustuhan? Awan madam. No desisyon nyo ti mangyasain kanyak iti sa Bali a branch. Awa mo maaramidak. Saan amabalin a kontraan kayo tada kayo matibos. Ano sampay laang, Juan?
May sangal daw laang matiyat di. Makapaasar launay da ang Madam Victoria. Ay, nawaw. Apay manay. Nagadula nga iso, may titrabaho. Kasano mga mintatang? Agriportak ka no iti sa bali a branch na. Kasirmit lang. Uwan tatang. Apay nga agreklamo kakit awan mo gayam na baliwan iti trabaho. No ado ti tao iti da a branch tatang. Ado ti customer ijay. Susapo. Di ka pa'y maragsakan, tado ti customer yaw. Sa anak nga rod ang makainana ano ado ti customer. Naimbag kadagita ang negosyante at agtugtugaw lang ti aramiden da. Kada kami, mabanbannog kami nga agtrap-trabaho para kadakwada. No saan dang agnegosyaw? At da nga ron pagtrabahuan yaw? Apay nga ito ti reklamong. Kahit abab minimum matiswildo yoy di anak ka. Ay, di nak maawatan tatang. Jesus, nagadulaki di reklamo mong. Rumbang lang nagtrabaho ka tamasuswildoan ka nga raw. Kumusta nga ijay branch 1? Nagado ti customer da ijay. Sentro umat nga men. Ay, narigat ni mayasain ijay. Ah, Da tayo nga empleyado ti mang papabaknang kadagita ang negosyante. anya? Kasano mo nga men, rupat kwartada amin. Sos, apay akas naman ang tibagbagam. Punumit, rupat kwartada. Kita kat agtugtugaw dalaang. Sitting pretty dalaang. Kada tayo nga empleyado da, ti mabambannog nga agtrap-trabaho. Pagyamanan tayo lata at ada negosyo da. Isong ada pagtrabahuan tayo. No siyak lang ti ada kwartana, ag negosyo akmat. May mayat manayin. Ipadas mo, tapno mapadasam ti sitting pretty nga ibagbagam. Anya nga ta ti rumbang nga aramidak iti may nga empleyado kanti. Sino nga empleyado? Ni Lilian anti. Apay, anya ti inaramin ni Lilian. Ay, nagado ti riri na anti. Sitting pretty kami kano a negosyante. Kat isuda nga empleyado ti mabambannog nga trab-trabaho. Kunak man, no iso ti nag-apply a cashier iti grocery store mo. Iso mo ti may nag-apply anti. Iso ti nangibaga akayat na ti agtrabaho. Apay nga ro, nakasta ti panagsasaw na. Dayta ti jak maawatan anti. It-itad kumot ti umno asweldo da. On time pa iti panagsweldo da. Sakit ti ulo man ti empleyado akasta. Wen nga rod anti. Nagsasao kat kasla iso ti biktima. No siyak ti sikakanakan. Ikatamlatan, isupay apaka-stressam. Anya ti ibagayo kanyak, madam. Adala kayat ko amaamuan, Lilian. Ay nawaw, anya ti kayat yu amaamuan, madam. Awan mo't amok abasol ko. Kasanoan na ibagam a sitting pretty ang klaang? Ha? Isumot ti kanayon mo nga ibaga kadagiti katrabahuam. Sitting pretty kami lang ang anegosyante. Da kayo nga empleyado mi ti mabambanog nga trabaho. Ay, kwa, madam. Diya ka mo no apay kasta ti panagsasaom kat masusweldoan kayo mat. Above minimum ti ititid ko ang sweldo yo. Saan mat alibre ti panagtrabaho yo dito kat? Madam. Saan a sitting pretty lang ang dagiti negosyante? Adumot lang ti trabaho mi. Iso adi kay feeling biktima. No di mo kaya ti trabaho dito ag-resign kalatan. Amangan mo't no adam amuyo akayat na ti agtrabaho iti grocery store ko, auntie. Apay, nag-resignan, tinareklamo nga empleyado. Wen, auntie. Nasaya at mat no nakarik na. Wen nga rod, auntie. Nasakit tinakam da iti kanya. Ngam tinapatag, katawanan pa kay stressak. Ay wala, apay nag-apply pa ilang abin, no di na kayat ti agtrabaho. Wen nga rod, auntie. No agsasao da iti kat kasla iso ti biktima. Di na panunutan ang masusweldoan damat. Ay nakanakan, narigat ti maadaan iti empleyado akasta ti galad na. Ay nawaw. Ayot oras ang Lilian. Alas 8, tatang. Apay ka, day. Alas 8 iti agsapa. Nga mapay anak kailad ka pa'y lahing tita. Awan trabaho mi taya. Nag-resign na kon. Anya. Narigat ti trabaho ijay. Gapo kadagiti bus akaskin Madam Victoria. Aglunaklatan atag negosyo akmet.
Saan analakatag negosyo, anak ko? Masapula na laing ka, kinrestigir ka ako nada. Takas lasugal mitlaan, tinegosyo. May mayat lata atap no awan ti bus ko. Narigat nga tati agtrabaho iti dahi a grocery store. Busla ang ti bumaba nang. Anya? Aglakla ko kamot gaya mo ni tinatnateng ken karnilil yan. Una, may mayatan ti kastaw hingam ti agtrabaho iti dahi a grocery store. Good luck Da kayo nga'y, anya ti plano yaw. Aginggat kaano nga agpa-under kayo iti bus yaw. No siya, saan nga isyo no adda ti boss? Tinapatag, kit nasingpet ken itid na mo ti husto asil daw. Iso na laeng mati bumaba nang. Ay nawaw, apay akas tati ka panunutam. Pudnumot. Stepping stone da tayo laeng kadagita a negosyante tapno karkaro a bumaknang da. No siya, dakkel ti may tultulong ti negosyo ni Madam Victoria kanya. Ngamin, adda ti pakitang dana. Saan tayo nga agpapada iti kapanunutan? Gamno kas ti mindset mo, talaga nga awan tinasaya at apagbanaga. Tubos tamit ti panaglako manak ko. Logi man ang tatang. No, apay alogi. Manmanumat ti gumatang. Ado nga min ti kakaduak nga aglaklako. Kasano nga rodin dayta? Ay, jak nga rod mo tatang. Kurang pa'y ti ganansyak at ang dan ko iti maysang aldaw. Di met imbagakin ka asan analakatag negosyo. Masapul analaing kang agplanaw. Kin restikir kay ti negosyo. Sa nakanaay kit swerte. Un nga rod tatang. Narigat mo't lang di trabaho dagiti negosyante. Iswa kita anak ko. Di mo labsin ti agsaw. Nang runa no umnumit itid da swildom. No di mo pa'y baliwan ti kasta ka panunutam. Awan na, saan ngagprogreso ti biyag mo? Ay, nawaw! Di ka agbalin a feeling biktima no saan kamet a maag-agrabyado. Agbalin ka kit di a positibo. Iti kasta kat agprogreso ti biyag mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.